Christians bai rok naising di, Christian ni takhuk tai bukhuk song. Protek Sunday o hinkhe borok, borok thang girja nogo thango, church o thango, thangwi tamo khai pray khaio. Tamo khe pray khai chini bo sari da chumui thang, nijini tak borok chumui thango, nijini rignai, rignai chama thwi, nijini tak borokno chumui church o thango, girja nogo thango, pobitro khe thangwi pratna khaio. Tai bongni yago kaisa Bible, o Bible o tamo tong, tamo swijak tong, bo language bai swijak tong, na Bengali bai swijak nukha, na Hindi bai swijak nukha, chini Tripura o, chini Tiprasa rokni Bible o, yakhe English bai swijak tongnai, yakhe ba chini Kokborok bai swijak tongnai. Bo Hindu wngthok, ya bo Christian wngthok, ya bo Musulman wngthok, ya bo Buddhist wngthok. Ang nije bo Hindu hi, iko ang Matabari thang kone Matabari ni mala, omo Matabari ni yago khajakmani matani, mani amani asirbad ang oro yago khawi tongo. First of all, chwng jotono Tiprasa. O Tiprasa no sibisi nahal di. Christian takhuk tai bukhuk song borok bo chini borok no, borok bo chini thwi no. Chwng sao jotono, chwng Tiprasa, chwng jotono thansa. Chwng Tiprasa motha kaisa pal baksa thwi thansa. Joto viewers songno, joto ani video nai tongnai, joto takhuk tai bukhuk songno, joto chini 19 tribes ni joto bayap songno no. So, first of all, belai no hambai norokno jotono no, nokni ani video nai tongmani bagwi. Bas kaisa kainwi kok sanani bagwi ang tini norokni mobile screen o ang ma phaikha. Ang onek din kha kuno video rok banojikya, omo lai thangmani salo chwng jotono nugwi tongo. Chini bukhuk juk song, chini borom gwnang juk bukhuk juk tai borom gwnang takhuk okra sir song madam song je kok samano twiya konoi. Ang kaisa kainwi kok sanai, ang kuno politics ni kok saya, ang kuno politics ni beparo ang saimaya, ya kuno jati dopha ni beparo ang saimaya kaham kai. Kok bo kaham kai ang sanani bo rungsukya. Ang je muchungmani abono ang tini nokni bwskango ang share khainai. Hinkhe phaidi, chwng nokni bwskango sawano. Aboni sakang ang wngkha Mithun Debbarma, founder Tiprasa Sengkrak Motha. Ang tini kok samani jaga kuno motha ni kok saya, ya kuno politics ni kok saya. Bas ang suru chini Tiprasa dophani, chini 19, 19 tribes, chini takhuk tai bukhuk song, okra, chakra jotoni kokno twiya kono chini Tiprasa ni kokno twiya kono ang tini ma sanai. Kaisa kainwi kokno khwnawi ani bokhorokni tar choboi tongkha. Lai thangmani salni simi. O kok hwnkhe tamo chini 19 dophani, 19 dophani takhuk tai bukhuk song je Christians khlai tongnai, Christian bai rokni bongni ST certificate cancel khlainani bagwi. Abono ang uansukha hwnkhe ani bokhorok umsuk se tungwi phaikha, saimaya norok bahai uansuklai. Ani kokno norok tini chajakha hwnkhe ba well, chajak hwnkhe ba no problem. Kintu ang bwkhao belai no dukhu nukha, o kok khwnawi yakonai. Oke, je bwskangni 25 December 2023 o jeta rally wngnani bagwi koklap chaplaimani. O koklap chapnani bagwi sabo phaikha, sabo aboni against o kok sakha, chini 19 tribe ni chini dophani, chini borom gwnang juk, tai borom gwnang takhuk okra sir tai madam song chini borokno hinjaknai, Tiprasa hinwi swijaknai, belai no khana tongo. Tiprasa hinwi swijaknai o takhuk songno, tai borokno teisa logi rikha sabo, tamo Sastriyo Samaj da tomjani hinwi. Je poila kok sana kai sabo Jonojati Suraksha Manch. Abo politics ni da wngkha ya abo ang saimaya. Kintu borokno teisa support khaikha sabo chini takhuk song. Ang bo Debbarma no, borok bo Debbarma no. Tiprasa ta, overall Tiprasa. 19 tribes. Borok tamo hin Sastriyo Samaj da tomjani ang bo aswk buji manliya. Hinkhe borokno sabai support khaio nai. First of all, tamo je borok jodi nwng ST certificate cancel ni kok sana thaka hinkhe, umtwi borokni ST certificate cancel khaina bagwi norok chirikhok di. Sabo je borok chini Tiprajwk, chini Tiprajwk bukhukjwk song, chini dophani borokno hamjakyawi, buini dophani borokno hamjagwi, buini dophani chwla bai kaijagwi thangnai borokni ST certificate cancel khaina bagwi norok awas tikhlai di, kok sadi, chirikhok di. Chini Tiprasa hamkrai nai tongnai chini MDC sir song borok aboni twi kok sao khe chini Tiprajwk bwrwi rok buini dophani borok bai hamjagwi kaijagwi thangkha hinkhe borokni ST certificate cancel khainani bagwi chirikhok tongo. Nwng o jaga o logi rina ba amai amsukno nwng tini ST ni certificate cancel khainani muchungkha hinkhe. Kene nwng tom abono nwng uansukya, nwng just tomno uansuk, chini dophani bisingo no chwng saimaya nono ukulugo sabo pin bui ri, ukulugo sabo suchi boi, suchi yoroi di nini nono. Abo chwng saimanya, abo nwng simi se saimano, norok jotono saimano, sir tai madam song. Ang respect di norok baksa kok sao tini nokni bwskango ang phaio. Saimanya nwng ani video no naira tong, naira tongya ang saimanya. But tabuk moni khaidi kaisa kok ang norokno sai khna dinai. Bisi kok saglak, kichano norokno ang koyu, paithak jora twi khnanani bagwi. Tabuk kaisa, tabuk moni khaidi chini Tiprasa rok, chini Tiprasa rok 1000 borok, 1000 jodi chini Tiprasa tongkha hwnkhe, oroni bisingo jodi, o 1000 Tiprasani bisingo jodi 400 Tiprasa takhuk tei bukhuk song Christians hinkhe, sei tei 600 takhuk tei bukhuk song borok jodi Hindu hinkhe, tei phano bo Christian wngthok ya bo Hindu wngthok, ha, 400 Christian tei 600 boso borok Hindu o. Oborok joto Tiprasa. Chwng jotono ST, mane Scheduled Tribe. Tabuk jodi nwng o 400 jona borokno nwng jodi nini ST certificate cancel khai rikha hwnkhe borok tamo sangnai, "I am not a Tiprasa. Ang Tiprasa ya, ang ST ya," hinwi borok sanai. Hwnkhe nini power bwswk tong? Buini dophani borok hwnkhe uansugo, planning khaio. Ke kubuni dophani borokno bahai khe sokomornani, bahai khe sokomornani. Tabuk nini jodi, nwng jodi je uansukmani, nwng jodi je demand khlaimani, Tiprasa Christian rokno joto ST certificate cancel khainani bagwi, abo jodi successful wngkha hwnkhe nini Tiprasa ba komor kha bile jagano. Abo sab sokomor kha, nwngno sokomor kha. Nijini yakungo nijini da baino tanmani borabor no wngkha bwle. Nini nogo jodi 10 jona borok tongkha hinkhe, 10 jona bisingo soi jona borok nono hamjago. Tai char jona borok job do, jai hok, kaisa kok ang sanai, tai kaisa aboni bisingo. Jodi nini bwsa bwtwi example, for example, abo kubui ya, just ang kaisa motivate khaimani kok si, ba kaisa example rimani kok si. Nini nogo, sorry, bini nogo jodi khoroksa bukhuk jwk ya takhuk tai bukhuk songni nogo jodi 10 jona jodi tongkha, bini bwsa bwtwi 10 jona tongkha, borok kaklai thangkha, divorce nawi thangkha, example. Bwsai bai thangkha, bini baba bai thangkha koi jona? Choli wngo char jona. Bini buma baksa phaikha koi jona? Soi jona. Soi char 10. Hinkhe nini phaiching bwswk bwkha wngnai, bini phaiching soi jona bwkha wngnai. Tei char jona tei phaiching bwkha wngnai. Hinkhe nini thani kisa power kom wngnai. Jodi o tei takhuk tei bukhuk tei char jona bo jodi phaikha hinkhe bwswk phainai? 10 jona. Hinkhe 10 jona tongkha khe tamo nini kisa power bari thango. Right? Hinkhe aboni bisingo ang teisa kok sanai. Tini ani thani kaisa dol tongo, example just kaisa dol tongo. O dol ni bisingo bumswk tong 100 jona borok tongo. Ani para o 100 jona ni kaisa dol khaijak tongo ang. Example, tabuk tei kaisa para ni borok ya buini borok rok phano phaiya kwnwi jodi o para o attack khaina phaikha, hamla khaina phaikha hinkhe borok aphuru phainai bwswk jona, 150 jona borok tubui phainai chini thani bwswk tong, bwswk tong 100 jona borok. Hinkhe aboni pore phano chwng teibo full power khe chwng bacha tongmani phaidi chwng defensive khai tongo. Chwng defensive khai tongo phaidi chwng nwng chwngno attack khaina phaikhe chwng nijino chini parano chwng le round khai chwng bachanai chini parano chwng mwthangwi narwknai. O je 150 jona borok twi phainai rok borok kirijaknai, borok phaimaya wngnai. Tamni bagwi ang thani 150 jona borok tong phano, ang thani, bong thani 100 jona borok tongo, kintu borok bahai khe borok bachaui tong khana, bo jaga group group khe tong khana abo. Tei bisi sana nangya. Hinkhe tabuk o 100 jona ni bisingo jodi 40 jona borok chwng baksa alada se wng thangkha, divide se wng thangkha, bo chini borok ya hinwi se bo divide wng thangkha hinkhe ya ST certificate cancel wng thangkha, ang ST ya bwle ang norok ST jesa phano khai tongdi hinwi jodi abono jodi chini Christian bai rok jodi uansukha hinkhe nini thani bwswk power tongnai tai 60 jona, yani ki 60. Tabuk o 40 jona jodi bongni phaiching thangkha ba thangya phano tongkha, tei boni thani bwswk wngnai, bong thani 150 jona borok, nini thani 60 jona borok. Nini main power to kom wngkha bwle. Nijini da bai nijini yakungo ta tandi. Bui khe chesta khaio nijini borokno bumswk khai bangriwi mano. Nwng khai nijini borokno sokomorna bagwi planning khai tongo norok. Bo Christian, bo Hindu. Are ya politics khaidi, politics. Politics khaidi. Kintu dhormono politics ta tubudi. Bo Hindu wngthok, ya bo Christian wngthok, ya bo Musulman wngthok, ya bo Buddhist wngthok. Khe South ni tokhe baksa North ni, baksa Dolai ni tokhe baksa West ni. Abono jibono ta uansukdi. Politics nwng nini jaga nwng khaidi. Nwng jodi borokno sotona muchung kha hinkhe, nwng aswk kaham phwrwngnani muchung kha hinkhe, nwng nini para o, nini elaka o, bo jaga o kwrwi nukhung tong, bo jaga nok maya tong, bono nwng nok rina bagwi kok sadi, awas tikhlaidi. Kaisa bridge lama kwrwi, twi par wng thana nango, bridge nwng katal bridge tikhlaidi. Twi kaham ma nungya, o jaga nwng pipe thepadi, kol sanam ridi kaisa. Nwng joto kaham khainai, kaham lama khainai, amsukno Bhagwan bo nono kaham jagao tlangnai. Nwng buini kaham naikhlai naikolmani tongkha khe Kaitor bo nono kaham lamao no phunuknai, nono asis bo rinai. Kintu nwng norok je uansukmani chini takhuk song, je chini takhuk tai bukhuk song je Jonojati Suraksa Monch hinwi je kok sanai rok, borokno support khainai, teisa tamo Shastriyo Samaj. Borok chongo je ang Shastriyo Samaj khaio ba onek kok kotor. Are yar, nwng ijjot mana muchungo na? Ijjot rang bai paimaya. Nijini dophano rang bai paimaya. Rang bai nwng tini pai hwnkhe, tini rang nangkha hwnkhe tini ani parao mone khaidi ang kaisa gwnang. Ang kaisa gwnang chawi thangkha khe ani parao 100 poribar tongmani jaga jodi ang saichung gwnang chakha khe abo ani para develop wngya. Ani parano develop khaina khe chwng 10 jona rok ma bujunai, 10 jona twiya khani chwng kuchugo ma tlangnai. Jotono educate ma wngnai. Hingke je para develop wngo, parao lai thangmani jagao, lamao chini takhuk tai bukhuk song school o thango, bazar o thango, lama kolokma. Kaisa urine point khlai diri nwng nini parao lamao. Kaisa chomoni o nwng kaham kai bathroom swnamwi diri. Kaisa bathroom o urine point swnamwi diri chini bukhuk jok song o jaga o urine ni bagwi. Hingke je buini phijik phainai bole ke sikla song chini sikla takhuk tai bukhuk song borok uansukna ha. Umtwi borok rok chini bagwi busu kaham uansuk naising naidi. Nwng amsukno kaham samung tang phunuknani muchung kha khe chini nini area o nwng kaham samung tang di. Nini area o nwng bo jaga twi nungnai manthok, manthok ya, o jaga nwng naidi. Kol to tong, supply da tong, bridge kaham da tong, hospital da tong, kaham education ni bagwi o parani, o elakani charai rok, charai chikon takhuk tai bukhuk tong chikon chikon, borokni bobisot ni bagwi, borokni future ni bagwi kaisa school kaham tikhlai di nwng. Buino no akhan hamjagwi nono phai vote ri phainai naki phaidi nang phaidi. Chwng kaisa borokni phaijango thangnani hingkha khe ba kaisa borokno hamjakna thangkha khe chwng bono magneted hai khe ma sotono naki phaidi ani phaijango phaidi, nwng ani phaijang phaiya khe nono ang omo cancel khainai, nono ang omo hai khainai, no. Nwng bono soton di. Bwkha bai magnet hai khe nwng bono soton di. Bahai khe sotonnai, nwng jodi bono kaham samung tangwi phurungmani tongkha hwnkhe se bo nini phaijango phainai. Ha, omtwi phano logi thangkha khe abono kaham wngnai, tamni bagwi bo kaham samung tangwi tongo. Bo kaham samung tangwi tongo, bini logi ang thangnai. But norok omo hai uansukya. Tabuk last eno khe tamo chini ADC ni seat no kom rinani bagwi, chini borok bai chwngno alada khainani bagwi chini norok takhai Christians ni ST certificate cancel khainani bagwi no planning khai tongo. Ari cancel khainani muchung khe o borok ni case certificate no, ST certificate cancel khai di. Je borok, je takhuk, je bukhukjwk nijini dophani borokno hamjakya bai buini dophao, buini dophani borok bai kaijagwi thangnai, o borokni, o bukhukjwkni ST certificate cancel khai di. Kintu but norok omo hai khainani kwrwi. Dopha kaisano sokomornani bagwi planning khaio, dopha kaisano sokomorwi norok tamo mannai. Norok, nokni bukhugo ang khana kate, ki nijini baksa baksa borok sao, chini dormo Christian ya, chini dormo Hindu si, ba agini chamung kwrwi khe, agini tomung kwrwi khe, ari ano sadi, ang nijebo Hindu iko. Iko mala kanjak, ang bo o jaga o ama Tipraswari ni ashirbad amo kanai tongo. Ang bo mondiro thangkha khe, ang bo ani logi song bo sidur phuru sakha mathiya kanu. Ano sadi koijona Hindu, koijona Hindu mondiro thangkha khe nijini tak borok kanwi thangnai tong. Ang bo Hindu no. Koijona kanwi thangnai tong, koijona chumui thangnai tong. Tai mondiro thangkha khe bo pandit ji, bo pandit ji chini kok borok bai montro porinai tong. Ano sadi. Phunuk di. Ha, kaisa kaisa jaga bo chini agini je ochai hinnai, agini je tok pun tok tanai mwtai khainai, pun tuyo tanai chwngbo khaio, tabukbo chwng khaio. Ani nogo bo ang khaio, goria angbo khaio. Amo goria khaio, ha, borok chini mwtai bai khaio. Kintu tei baki jaga o khe tabuk chini Christians bai rok naising naidi, Christian ni takhuk tai bukhuk song. Protek Sunday o hinkhe borok, borok thang girja nogo thango, church o thango, thangwi tamo khe pray khaio. Tamo nogo pray khai chini bongni sakni bagwi tai lukurokni bagwi tai jotoni bagwi no pray khaio, prarthana khaio. Kaitor Bhagwan ni thani suriwi thangwi konai. Borok tamo chumui thang, borok sari da chumui thang, nijini tak borok chumui thango, nijini rignai, rignai chama thwi, nijini tak borokno chumui church o thango, girja nogo thango, pobitro khe thangwi konai prarthana khaio. Tai bongni yago kaisa Bible, o Bible o tamo tong, tamo swijak tong, bo language bai swijak tong, na Bengali bai swijak nukha, na Hindi bai swijak nukha, chini Tripura o, chini Tiprasa rokni Bible o, yakhe English bai swijak tongnai, yakhe ba chini Kokborok bai swijak tongnai. Hingke bobono nwng bo kono uansukgwi ki chini agini kanmung kwrwi kha, agini chamung kwrwi kha, amhai rokno kok se baksa borok, prai borokni bukhugo ang amhai khe khanamani, khanaka. Nijini sakno nwng buini chukli khanawi, buini kokno khanawi, nijini dopha bai dophano walai dinani bagwi, nijini dopha dopha tanglainani, tokhoknani bagwi lama ta naitukdi. Awas khaidi, chirikhokdi chini bwskango tamo wngnani. Lai thangmani salni simi tabuksa jora twi ya bwskango bo. Bo samungno twiya konoi appeal khai tong. Bo kokno twiya konoi chirikhogwi tong. Abo nwng borokno logi ridi. Chwng jotono sao, chwng Tiprasa, chwng jotono thansa. Abo da nokni thansa? Tabuk chwng sengkrak khai tongwi si, chwng chini dophani hamkraini bagwi, chwng phatar hasteo tongwi chwng samung khai tongo. Phatar hasteo tongwi chwng samung khai chwng rang puisa kisa ajio. Chini pocket ni rang bai, chini salary ni beton ni rang bai chwng chini dophani hamkraini bagwi chwng khoksa khongnwi chwng protek maso kai rwo ba chwng chini takhuk tai bukhukno chwng chubachu khlaio. Chwng o jaga naiya bo Hindu, bo Christians, ya bo Buddhist. Chwng o jaga naiya ble. Chwng sudo naiya bo chini Tiprasa rok hinwi. But norok khai tamoni para kaisa tongnai borok hino alada wngna bagwi divide wngna bagwi nai tongba. Wngnai no ble para kaisa divide wngnai no ble tabuk nwng ST certificate cancel wngkha ba nini para o prai jaga o no 50% Christian, 50% Hindu, bakha jaga o 60%, 70% Hindu, tai 30% Christian wngnai. Borok para kaisa tongnai kintu alada wng thangnai, divide wng thangnai. To matlab wngkha ba? Chwng phatar hasteo tongnai konwi chwng kene khe sinilaiya. Chini takhuk tai takhuk okra song, chini sengkrak khai tongnai rok. Chwng jotono no puisa collect khai khe chwng kok just phone bai simi chwng kok sao. Phone bai kok sao, motivate khaio, meeting khaio. Chwng khoroksa takhuk tai bukhuk sono chwng chubana thangkha hwnkhe chwng phone bai kok sao, sakang bale meeting notice duya khe chwng phone bai kok sao, meeting khaio. Bahai khe chwng chubanani, tai bumsuk budget khai chubanani, chwng planning khaio. Kene khe sinilaiya. Baksa south ni tokhe baksa north ni, baksa dolai ni tokhe baksa west ni. Kene kene si chwng sinilaiya. Just masa mangnwi simi chwng sinilaio. But norok khai para kisa tongnai. Kisa jaga educate wngkha, kisa sika, kisa rang puisa mankha. Hingkhe nijini dophano se phal painani. Noni kok khana ba bui ba tabuk mwnwi tongo. Tabuk o je buini dophani borok rok khe tamo chwng saya, borokno mungsa bo saya. Tei kani politics hwnkhe tamo sa, ang mungsa bo saya chini je wngo saimiya tamo khai. But borok tamo sa, baksa borok chini thani kunu kok kwrwi. Ari Jonojati Suruksha Monch khe tamo ba, abo borok ni phaikha ba ko sari do. Bo jagani phaikha ba amo. O jagani hoito no okhor khana bele, yarung to oro no wngkhana bele. O yarung ni no bo bachai phaikha na bisa. Sastriyo samaj ni takhuk song, ang bo support khaio, chwng bo support khaio, ba kaham kok. Well, are Tiprasa bai Tiprasa, nwng jesa phano somaj khaidi, jesa phano monch khaidi, ya tomo khaidi. Nwng nini community khaidi, NGOs khaidi, tomo tomo khaidi, chini dopha hamkraini bagwi nwng samung tangna ba. Nijini si bathakya nwng niji kaisa kisa rang mano, kisa puisa mano, saide ma, saimiya keno mara man ma maya, but kaisa example, rang mano ya puisa manwi tongo nwng, yang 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 manwi tongo nwng tabuk, bas. Nwng sak sak thangwi thangkha hinkhe, tomonai tini buini dophani borok bai buini lukurok baksa nwng tini tanlaikha bulaikha hinkhe, o tanlaikha bulaikha hinkhe tini je tei kubuni kam khainai rok borok sanai ki bo chini logi si do, borokno ta buthadi. Borokno kusu ta khaidi sa sanai, saya. Jibono bo sakrak, aphuru bo, aphuru o borok tom sanai saide man. Je Tiprasa swijak tongo, je borok Tiprasa borokno se buthardi, je ST swijak tongo borokno se pas pai, ko sos sokomor di hini sanai. Aphuru bo nini makhangno naisiglak. Buini kokno khanawi nijini dopha bai dophano alada khainai, divide khainai bagwi planning khai tongo. Ari planning khaidi bobono. Bo kamno planning khainani. Chini bwskangni tom kokno tei choba khai tong, Roman script no tei choba khai tongo, abono logi ridi, planning khaidi abono. Je chini takhuk tei bukhuk song, je chini bukhuk song jeta chini dophani borokno hamjakyawi buini dophani borok bai kaijagwi thangnai je bukhuk juk song, borokni ST certificate cancel khainani bagwi bui awas tikhlai tongo, chirikhok tongo, borokni logi ridi. Tamoni rimiya bong logi hinkhe? But amo rinani kwrwi, tamoni bagwi o jaga kunu profit kwrwi, kunu phaida kwrwi, nokni kaisa just profit simi nango. Tom mane profit bai. Nwng saichung ganang chawi kono nini dopha hambai thangnai. Nini para o tini nwng kaisa ganang chawi thangno pastala building nok tangwi tongmani nwng. Nini thani puisa manai. Nwng ST certificate cancel khai nwng tom manai ba? Tom manai. Buini kok khnai nwng khaino nwng ganang chawi thangano. Nwng busu somoi tongnai ba? Nwng 40 tongnai, 50 tongnai, 60, 70 years tongnai. Do 80, 100 years nwng bachawi tonggra do. Nwng thangmani pore hinkhe nini uklogo hinkhe sabo phainai, nini bwsa tongnai, nini busuk tongnai, nini bwsani bini bwsa tongnai. Tei nini bwsani bini busuk bo tongnai, boni future no nwng naisik da. Bo nijini dophano mwthangnani bagwi, nijini dophani bagwi bo bumswk kok sa bahai khe tong, bumswk chirikhok tong. But norok khe tamo kisa ang sika, kisa ang yang yang mankha. Dopha kaisa dopha walai dinani, dopha kaisa dopha bulai dinani, tanlai dinani, bas. Bo Debbarma khai tongo, bo Jamatia, bo Debbarma, bo Riyang. Tabuk chini Debbarma ni bisingo no bumswk borok Christian tong, bumswk borok Hindu tong, Jamatia ni bisingo, chini Jamatia ni bisingo bumswk tong. Ordek Christian wngano, ya ordek Hindu wngano. Chini Riyang bo wngtho, Bru wngtho. Baksa Hindu tongano, baksa Christian tongano. Hingke borok joto, chwng jodi joto si alada wng paikha hingke, tei tamo tongsinai chini thani sadi. Tamo tongsinai. Chwng jodi si alada wng paikha hingke, muskil khe chini tabuk population jodi si 13 lakh, 14 lakh ya 15 lakh hai rok singano. Saimansukya, ang aboni bepar amsuk saimanya. Ang bo amsuk sisukya, amsuk porosona ganang ba amsuk educated wngkha hingke, ba amsuk ang saimansukha khe tini ang nono bwswk kwma khe chirikhona nangla khamu ang bo. But ang bo amsuk bo saimanya. Phiya ba saimanya phano, chwng amsuk borok ni, tao example 15 lakh borok no ya 14 lakh no wngkha, ya 13 lakh no wngkha. Amsuk Tiprasa ni bisingo jodi 4 lakh borok no jodi ST certificate cancel wngkha hingke tei 9 lakh borok tongo. 13 ni bisingo 4 lakh thangkha. Thik hai? Do. Wngo thangkha, 5 lakh borok thangkha. Tei bwswk tong? Tei 8 lakh borok tong. O 8 lakh borok naidi. Hingke tei 8 lakh nini ST seat tabuk ADC area o chini muskil khai si 20ta seat manwi tongo. Abo bo chini komor thangnai. Chini power se komwi thangnai. Buini dophano hamjaknai khe norokno sida sida kok sao, norokno buini dophano hamjaknai hinkhe. Buini dophano hamjakya konwi, buini baksa buini logi rinai, nijini dophano khe lathinai, nijini dophano khitanai. Nwng amsukno dophano hamjakha hinkhe, dophano nwng sokomornani muchungya hinkhe, norok joto ani sir song, joto ani madam song, joto sir, madam, takhuk song, norok dophano amsukno hamjakha hinkhe, tini dophani twi samung tangdi. Dophano hamjagwi samung tangdi. Dopha pal baksa wngdi. Norok ba dopha, dopha tanglai khe norok ba naising mwnwi tongnai bwle. Ani buphang bai ang tini walainai, ani buphang bai ang tanglai khe bwlai khe, ani para o jodi ani takhuk tei bukhuk song bai ang bwlainai tanglainai hinkhe norok khana hamjakno. Sak le sao khe ang Hindu hinoi, ang tei mungsa sana nangliya, nwng nugwi tongo. Nijini sak naising naidi. Nijini thwi naising naidi, nijini sak naidi, nijini bwsak naidi, nijini kopalo naising naidi, tom swijak ya, tomo tong. Ya ang sabo Hindu, sabo Christians. Bas buini bwskango buini kok khnaui je bukhuk phimani saui dikha, tei kunu kwrwi. Well, kaham kok norok je uansukmani. Norok je khaidi khaina muchung kha khe. But yapri sele sakha 100 bar uansukdi, 100 bar uansukdi. 100 bar uansukdi yapri seldi. Ang bo samoino tangkha khe kaham wngno, bo samoino tangkha khe kaham wngya. O kokno norok bo kisa uansukya konoi yapri sele khe ang belano khusi wngyanai. Chwng jotono pal baksa, chwng Tiprasa, chwng jotono thansa. Thwi thansa, motha kaisa pal baksa. Abono hino chwng Tiprasa. Chwngno alada khaina bagwi chesta khaidi. Chwng phatar hasteo tongwi, phatar hasteo chakri khai tongwi, samung khai tongwi, chwng tini, chini dophani bagwi chwng umsuk khai chaitoklai tongo, dophani hamkraini bagwi, dopharok je mansak chwng chubanani bagwi chubaui tongo. Chwng joto borokno chubai manya chwng. Tamni bagwi chini Tiprasani birman bo kakya. Chwng jani major problem chwng bono naiwi chubao. Chwng amhai khe tongwi samung tang tongnai bororok chini bwkhano dukhu ta rwdi. Norok phatar no parao tongnai, norok dusmani wngwi tongnai, warai tongnai, bulai tongdi. Kintu Tiprasani ST cancellation khainai, ST certificate cancel khainai, no. Khainani muchung khe norok umtwi borokni khaidi, jeta buini dophani borokno hamjagwi tongnai, buini dopha bai kaijak thangnai, borokni ST certificate no cancel khainani bagwi chobabo okhordi. Khoroksano khoroksa logi ridi. 1 taka rang tongkha hinkhe si 1 crore taka wngo. 1 taka rang kwrwi hinkhe khe 1 crore bo kaya. Khoroksa borok bachakha hinkhe si 10 jona bachanai. 10 jona logi o tei 10 jona phaikhe si 20 jona wngo. O 20 jona logi tei 20 jona phaikhe 40 jona wngo. O 40 jona logi o tei 40 jona plus khe hinkhe bumsuk phai 80 jona phai, 80. Khoroksano khoroksa logi ridi. Phan kwrak khaidi. Dopha hamkraini bagwi uansukdi. Naki buini hamkraini bagwi. Nini dophani, nini 19 tribes ni bisingo, 100% ni bisingo, nwng jodi 40% borokno nwng jodi ST certificate cancel khai rikha hinkhe, tei bwswk tongnai 40% jodi cancel khai rikha hinkhe, tei 60% se tongnai ble. Hinkhe nwng tamo khainai 60% bai? Dophano sokoroi nwng tamo mannai? Sak sakno ganang chanai, rang puisa mannai? Dophano hamjakdi, dophani kok tangdi, dophani samung kaham khe tangdi. Bui bai kaham hinjana muchung khai, luku bai kaham hinjana muchung khai, sakang boriya nijini dophano, nijini dopha bai hamjakdi. Buini dophano ya. Buini dopha le nono akhani khitar ronai. Akhani khitar ronai nono tini. Kebo banchi riya. Kintu nijini dopha le nwng thwibo, thangbo, nijini borok le nijini borok no wngo. Nijini dopha o thangkha hwnkhe le, omo le chini borok se bwle, Tiprasa se, Tiprasa kok sao hinwi buino no khochaui. Tamo khainai, bisna o tangwi nono muthur tenai. Khana phungai bacha khai nono swngnai, nwng boroni takhuk, nwng boroni bukhuk hinwi swngnai. Nono address o nogo rohornai. Kini buini dopha rok mai khai glak. Kokno beleno uanamani sincha. Ani bokhorokni tar chogwi thangkha tar. Khnaui nokni uansukmani je. Kaham jaga khe norok logi rinai kwrwi. Hamya jaga khe to jotono logi rio khe angbo, ha, well. Tomono se uansukha, history tomono bujikha sari to, ang to bujiya, but norok tomono bujikha. Bo kokno poriwi, bo kokno saimanwi, bo history no poriwi tini Christians tai Hindu no norok divide khainani naiba. Dormo jani jani. Chwng first of all chwng jotono Tiprasa. O Tiprasa no se bisi nahardi. Nwng Tiprasa no se alada khaina naio hwnkhe norok tomno kaham samung tangkha ba. Nijini nogo sakang bariya kaham khaidi. Ampore se buini bagwi uansukdi. Sakang bariya nijini dophano kwthang mwthangwi twlangna bagwi lama naitukdi. Amo pore se buini dophani kokno uansukdi. Buini dophano hamjakdi. Nijini dophano hamjagwi maya. Nwng buini dophano tamo hamjaknai tong? Aswk wngkha ani kok, ang beleno, ek to ani mind set wngyani bagwi ang beleno joli, beleno afsus ni bagwi ang kok kunu se okholya tini. Sanani muchungmani kok phano ang okholya. Jai hok, so beleno hambai joto ani friends rokno, joto ani takhuk tei bukhuk songno, ani je video nai tongnai joto friends rokno paiphlaiya hambai nai tongmani bagwi. Chwng Tiprasa, chwng jotono thansa. Pal baksa, motha kaisa, thwi thansa. Chwng Tiprasa. Hambai jotono, Tiprasa dopha ayuk lokthok, jotono hambai tei khulumkha.